Tual upa je Ngurchhuana hi February ni som pathum sangkha jakwa somre pathum khan lalkhu male sailo thangi tefa ni turin bong tha khwa a alo pianga unaw pani ni in u mechia pakhat anei ano panlai atangin no pangfel le khathiam thei tak ani a chung ko har san awangin zirnalama po har satna atoka ahun ol ne ramchana piangin ain hlo thina ni St. Paul School Polly atanga kaltanin Paul Rook Middle School Living Certificate Exam Mizoram Puma Palina ani hiala hewang hian merit scholarship la in headmaster du sakna awangin American scholarship alabok heng scholarship alak atang hian ale khazirna sen so kumkhat a cheng zani po achungte ti boy lovin ain tum theizel ani scholarship pani te hi lak kobrang a theilo awangin high school akal nuwa po in hlo chopin asian so ala in tum zelani pol som exam ma atangin a school kana avek hian zirtir tu atan lak ngal ani a kumsang kha jakwa som ru pathum khan zirtir tu met turin anla a hemi chungpo hian school bana press manager na athokpa boka kumsang kha jakwa som ru palia pu zawin kumsang kha jakwa som ru panga a ba azir chunzoma ramboy wanga kalchunzom hlei theilawin kumsang kha jakwa somsari pako a b8 azau chau ani kumsang kha jakwa somruk pariat april tha khan darlunga pempuin kumsang kha jakwa somruk pakwa january tha a sipai post commander somna pomin middle english school adin puya heta tang hian zirte tu na hi sarkar school ani nu po athok chunzom zelin government darlung middle school a hian headmaster ni in kumsang ni paruk a pension thlangin athok ani kumsang kha jakwa somriat panga khan darlung presbyterian kaushan twal upa thlanani a sunday school zirtir tu le thushil na po aboral ni thleng hian athok ani mitai mali ashisel tak ani thina a pension nuwa po laute nein nuamti takin na athok thina heti lai hian nikum january 30 lam khan pumlam soiselin january ni som sang ni som pariat khan ain entira te sang ti nu in cancer ani ti sha chwa ani a aizol civil hospital a admit ani a january ni somni pakwa khan zai ani a hospital a huninga mochen awm nu in kaushan athlak lel em awangin darlung lama hon puile ani a thadlam apan tak tak theilo awangin damdo in lu chwa pui angai te de urengani kumsang ni som pariat Monday Thursday po kha sacrament athlak le natte losia in aizola anloina mission veng kaushan pastor le upaten bek in lama hun an manzo nuwa adamdo ina sacrament anron che sak ani damdo ina inen kul point omzia vak ani tak lawa wangin in lama inen kulturin meni somthum pakhat khan damdo ina tanga chhuakin darlung panpui ngalani a andat na hian zwalam panzelin anyam sheta jun ni ruksang ni som pariat ni lai ni jingdar som me meni som ni khan arung lo bol thin lalpa ne na chatwana cholto turin min kal santa ani voin athi chamalo thlen hian ama angai azwalin thinlunga athar le a he apwala hunan buat sai hi chung khat laina le thendual tha ten lo tongpui ve turin anu puile faten an so mani risangan kai zau
isak ning le lim tha te suang lung khuya an suan tira sin lai len rual lung du tenen zain kan no yong kwa har mang ye kan lim lai le lom lai ni te an diam se la thak pham chang in ri sang an kai zo ta rau tha an chang ta diang hoi ve ang mo sing nun lai ngai ve mo o lung leng mang nge isak ning le lim tha te suang lung khuya an chuan tira sin lai len rual lung du te ne zain kan no om kwa har mang nge suan se lila rual du lim lai chuan na tang te kol tu choya chotang sayang ira sinum rual lai ni te zo
Vel ram hi an sulin nurun chu zau le lai twal song te katra mi tui an chang zo ta o ngain katra darang len lai kha run chung na bang mai na real tui angadaye sung kim te a dim lai ni zong ha katra nan chang zo ta don wi ve ang mo chin lai len ruan long du te hia kapar moi ku lia pia lei kwaria noya zal chu ton le ni reng om don lo ko vela ya ka trap tang rel ka don so lo o ngain ka trap darang len lai kha angadaye sung kim te a dim lai ni zong kha katra nan chang zo ta lal pa siam thar kho puya chuan an lenge lung du te kho vel ram reng an ngai to lo sayon lal pa ro pui fakin hallelujah tia vin zayan remme lom na chulo chu an chang ta o ngain katra tarang len lai kha angadaye sung kim te a